Sok. Awan sa sakit tinaken ni Governor Celia Areta Marcos, hindi saan nga pre-participar iti ang Yusarat di Tanang Filipino Festival sa itiretoy nga tawen. Sigon ti Gobernador mawawatan na, iti saan nga ipaparticipar iti Yusarat na gabutan meron na iti siya sa Sarat, iti February 28. Nabaga na, na kagatan na kumaami, na ibilikat sa ating interest na ngayon gabutan na irana iti February 28 ang piyestan sa Sarat, digan saan na makisanit iti Sarat Ilocos Norte. Ngayon doon iti kastan, iti pa iti Gobernador, nga iti pili, nga daan sa interest na kasi iti ang practice na barbarin ito na pakaana, iti Grand Champion, iti reto nga tawen na malagit na kinawen na iti Ilocano, Tanang Filipino Festival sa mga angay, iti probinsya ti Ilocos Norte, paspaset iti panagpiesta iti probinsya ti Ilocos Norte. Kabayatan na, iti agtama, kit makumikog dahil kinduwa nga syudad, ken iti aming ngayon iti probinsya, nasagsagana, para iti nasa kompetisyon, pangurnan na iti champion, iti nasalang sa tawen, Basket Festival, iti ili, Piting Ilocos Norte. Ang damdama, ano ba ito nga tawen, kaya doon pa nila switch, level up, iti entries, iti ili, iti intero, na probinsya ti Ilocos Norte. Idol, Pedro Salitio, Tatak, ISM.